Sslam. Giɣ ijjen directeur. Qa-yi live. La, la, xac. Ma tfuk ssiɣ war nec dawa. Azul i marra tawmat, azul tawmat Ɛabid. Ssitim ad tirid mliḥ. Muhim, abrid ɣa xir n aytma, negga ɣa Uḥrur. Newwi beḥ cwayt. Ṣṣaraḥa tuqal. Tqada marra wi iggin tizemmar-nnes nhar-a. Tqada marra aytma-nnex yeffɣen. Ra di Rotterdam, ra di Barcelona. Muhim, ṣṣaraḥa tuqal ijjen masira najiḥa. Masira, mamec d-nniɣ xači, n lḥurriya, yeɛni ḥma bnadem ad isḥess s cwayt n lḥurriya, ad isḥess illa izemmar ad issiwer s min ixeṣṣ, ad isḥess, yeɛni, sin tener miedo a las consecuencias. Wa nessiwer ixeṣṣ maca čbu a nagged zi tiwecca, nex a nagged min dax yuqɛan. Neccin qa neṭmen ɣa x tirelli-nnex, neṭmen ɣa, yeɛni, x lḥurriya, u xmi neqqar lḥurriya, yeɛni, s kucci min dayes yeččan. Maca amezwaru, lhemm i ɣa xḍuxa, yeɛni, ameqqran, huwa d aytmatnex, huwa lmuxtaṭafin. Inni ɛemmas aysen nesmeḥ. Waxxa, amec teẓrim ig umeggaru-ya, sfaqen-ten ḥuma taf nettu, sfaqen-ten ḥuma taf, porque idwer Ɛukaca, idwer, yeɛni, issagad-iten. Idwer, yeɛni, lḥebs n Ɛukaca, idwer issagad-iten. Min ggin, intuḍ-is, sbeɛden-ten, farqen-ten, ḥma taf, ana, wa tɣimin ḍḍaman n igwayu amezwaru, ḥma taf tani ɛawed, waxxa ra d necci, a ntwacettet. Yeɛni, min xilal tcettit, yeɛni, lmuxtaṭafin, ɛezzun ad cetten ra d, yeɛni, ra d irifiyen d ttefkir-nsen, d twiza-nsen, lmuhim, s kucci. S uya neqqar-as sanita i nniḍam lmeɣribi, ddura u fitar, annahu mara tḥawal ad tugg aytmatnex, nex mara tḥawal ḥuma taf a nmel nex a naḥar, qa wallahi tumma wallahi ma naḥar. Wallahi tumma wallahi ma naḥar. Qa-nex akid-wem danita, nessen lmeɛraka-nnex tazirart, ad neqqim, ad awem neqqim d iɣes di tmijja. Ad awem neqqim d iɣes di tmijja. Aytmatnex yinni wa ggin walu. U lbara'a-nsen fuq yinni, fuq lqaḍi xas iḥekmen, fuq lqaḍi xas iḥekmen ḍulman wa ɛudwana, qaḍi lja'ir, i iggan s télécommande, waxxa ra d netta issen illa iwdan-nni abriya. Issen illa iwdan-nni wa staḥeqqen waxxa ra d nnhar di reḥbusat. Issen illa aytmatnex, inni ɣas iččan ruxa, wa staḥeqqen waxxa ra d nnhar n lḥebs. Inni twaḍelmen, twacaɛen lmuxtaṭafin, twaɣtaṣben, ruxa ḥaliyan qa leqqḍen cwayt cwayt. Ḥaliyan leqqḍen cwayt cwayt. S uya, amec d-nniɣ xačči-nna, lmasirat, ra'yi-inu cexṣi, labud ma ad qqiment. Lmasirat, labud ma ad qqiment. Nniɣ-t-id xačči-nna ad d-ɛawdeɣ rux. Porque Lḥajet tamezwarut, din tennit tetwaḥsab amecɣer musaɛada maɛnawiya i lɛa'ilat lmuɛtaqalin. Tennit d ij n musaɛada, tɛeṭṭa-as lmaɛnawiyat i lɛa'ilat lmuɛtaqalin. يعني الشيء الذي لا يختلف عليه اثنان أنه حاليا di Arif wa zemmaren wa ad ffɣen. حاليا di Arif wa zemmaren wa ad ffɣen. S uya ɣezzan-d ɣax, naḍan-d ɣax. Neccin ɣasen lamal. Yeɛni ɣef ctuɣ netɛayan neccin x umezwaru. Umi d-ibda lḥirak, tuɣa netɛayan ɣasen ad ffɣen, tuɣa sfarraḥen-aɣ, ṣṣaraḥa tuqal. Tuɣa mri ma ggin ca n cckel, mri ma ffɣen, mri ma, yeɛni neẓri-ten s ɣuyyur, illa wa itbarrad-aɣ wur, illa wa nfarreḥ. Nhar-a, tenneqleb laya. Nhar-a nitni d ur n-tɣezzan ɣax. Nhar-a nitni d ur n-trajan zzayneɣ. Inni d aytmaten. Inni neccin nzemmar ad daysen nesmeḥ. Inni min d asen-iteqqsen ixeṣṣ ad aɣ-yeqqes. Min iḍarren ixeṣṣ ad aɣ-iḍarr. Xmi nessawar x Urifen, uta umneɣ zzayes annahu Arifi, mara yudan ij Urifi, yuqeɛ-as-d, yeɛni, idlal i yij n Urifi, itewqiɛ-aɣ i marra Irifiyen. Manwen zzayneɣ, manwen zzayneɣ, yeɛni, mahma kan ttawajjuh-nnes, mahma kant lafkar-nnes. Mara aqc di ca umcan, uca ca n yijjen ikka di ca Urifi, niɣ isebber di ca Urifi. Waxxa Arifi-nni wa ɣa kis di c ḥajet. Bal aktar. Waxxa ɣa kis lɛadawa, waxxa wa tḥemmel Arifi-nni. Mara yus ca n yijjen nneɣni, isebber dayes, ɣin-as Arifi, ɣin-as, tekka-d dak tmessi ɣa daxel. Yeɛni tacci deg wur-nnec itneḥraq. Wa ma baluk nhar-a, yeɛni qaɛ. Qaɛ. Min teggen lmujrimin-ayina deg aytmaten? Tentaqamen zzaysen carra lintiqam. Tentaqamen zzaysen carra lintiqam. Yeɛni ktar zi lmana-ya yeɛdu lintiqam. Yeɛdu lintiqam s waṭas. U lɣaraḍ-nsen huwa d wanit, lɣaraḍ-nsen huwa Arifi ɣasen yiri medlul. Arifi ɣasen yiri medlul. Wa ccin zi rebda, ccin zi rebda teḥsaben-aɣ d lɛadu. Zi rebda teḥsaben-aɣ d lɛadu. Waxxa zi rebda huma telqa ḥna lxut. Zi rebda twalan dayneɣ, yeɛni, ijjen lweḥc, niɣ ijjen kain xeṣṣ a ɣas-qḍan. Wa d tenni ssiyasa ixeddem Lmeɣrib i Arif. Wa ḥaliyan, ussan iɛdan qa tuɣa isxekka nnaḍar. Armi d wer nnaḍar, mara wa tessin taɛrabt, wa tzemmar dayes tsexxar, wa tzemmar dayes, yeɛni, ad yessexdem lɣaraḍ-nnec. Luxa yentaqel-d mana-nni, yentaqel-d ɣer Lḥusima. U mri ma Irifiyen, mri ma ntefḍen, mri ma ɛezzun tasɣart-nsen. Waxxa ɣir maṭalib basiṭa, waxxa ɣir maṭalib, yeɛni, ijtimaɛiya. Mri ma teggen akid-sen nefs ssiyasa. Ssizzaren lqamɛ, u lqamɛ dayes, yeɛni, dayes lqatl, dayes ttahjir, dayes aɛmum, dayes lixtiṭaf, dayes, yeɛni, lqamɛ بشتى ألوانه. Wani lqamɛ, xmi ɣa qemɛen, xmi ɣa nɣen, min teggen? Reẓmen tiwwura-nni yeqqimen. Reẓmen tiwwura-nni yeqqimen. Ggint akid-nex di lxemsinat, ggint akid-nex di ttamaninat, teggent akid-nex ḥaliyan. Wa aytma-tnex di Lḥusima, aytma-tnex deg mezwar n nnawaḥi. Walakin ihenni i yeccin aɛmud aṭas di temsalt-a tanita. Mara mxiyya, xmi kisen nessawar, belxuṣuṣ inni yeččan dinni di Arif, mi nessawar i yaytma yeččan di Arif, qqaren-ac a tawmat-nni, qqaren-ac qa wa da yeqqim ḥedd. Qqaren-ac qqimen dinni iqecliwen. Qqaren-ac Arif, qqaren-ac aytma, qqaren-ac teggen-aneɣ ssiyasa, yeɛni n ttefriɣ, wačči n ttajriwa. Ttefriɣ n Arif. Inna-ac tiri tawin-d icemkan, tawin-d icemkan, tawin-d ifuraḍ-nsen, ad inaxun lfasad, ad ɛerrben min umi zemren ad ɛerrben, ad yeffu icca f wicca, ad yeffu waxxa ma testaḥḍa Lḥusima, mara wa tessin taɛrabt, wa tessefhim deg yaytma, wa tessefhim deg ttujjar yeččan din, deg yiwdan yeččan din. Hadi ijjen ssiyasa, teggent akid-nex, teggent akid-nex mri ma neṭṭef. Teggent akid-nex mri ma nexs tasɣart-nnex. Waxxa nniɣ-awen, waxxa lmaṭalib, yeɛni, timeẓyanin, waxxa lmaṭalib basiṭa s waṭas, illa wa rredd-nsen itiri d manayenni, itiri d lqamɛ, wa nnas itiri d ttehjir, wa nnas iqqar-ac rmexzen, iqqar-ac nḍeɛ dur-nnec, ad ggex min xsex. Iqqar-ac ay Arifi sqa ɣaka. Iqqar-ac ay Arifi sqa ɣaka. Iqqar-ac ini iruḥ ma texsed, ṣuy ma texsed, ru ma, qqaren-ac wa tecqi. Qqaren-ac wa tecqi. Itemtaqam zzay-nex, itemtaqam zi lmuɛtaqalin d imezwura, taniyan zi lɛa'ilat-nsen, belxuṣuṣ lummahat, parce que wa din bu ca n yijj, wa din bu ca n yijj, neɣ d sḥis ig lmuxtaṭaf, ala sḥis s yemma-s. Wa din yečč. Yemken min tɛana lumm, wa t-itɛini lmuxtaṭaf. Min tɛana lumm, wa t-itɛini lmuxtaṭaf. Amec neẓra deg umeggaru-ya, axir intiqam i ggin, huwa cetten Irifiyen. Mɛa lɛilm tuɣa tessnem illa ṣṣindid Naṣer Zzefzafi, netta d Muḥemmed Lḥaki tuɣa xiḍen aqemmum. Umbeɛd ucin-asen lewɛud, nnan-asen, qa mara tekksem taxeyyaṭ-nni, akken ur nec tmunem, akken ur nferreq ca. U ṭabi ukemmel kksen taxeyyaṭ-ik. Uḥeṭṭi ḥaḍer xasen. Faqen-ten. Amec d-nniɣ amezwaru, ḥma taf asen-kksen ttalaḥum lli ččan jar-asen, ḥma taf as-kksen rremziya-nni Ɛukaca, ad ur Ɛukaca tessagad-iten. Min bayen, ḥaliyan, jul lmuxtaṭafin, ḥma tfun qabu kull lmuxtaṭafin, jul lmuxtaṭafin, aqan di الإضراب عن الطعام. Din tawmat Ɛebd Lɛali Ḥud yessufeɣ-d tabrat, qayli yesḥess mmas, yessiwer-d di ijjen audio zi reḥbes, wa s-yesteqca s kucci, مع الأسف الشديد, parce que akken ẓriɣ tuɣa di lmasira, walakin min ẓriɣ iqqar-d annahu inna-c nec d ahulandi, nec xerqeɣ di Hulanda, u zi daxel leḥbes yuɛlin, yeɛni, إسقاط الجنسية المغربية. Inna-c ay aytma, nec passport-nni ameɣrabi wa ɛemmi zi-s-ɣa-ggeɣ. Inna-c nec teggeɣ الإعلان إسقاط الجنسية المغربية، u inna-c teddaɣ zi Hulanda, mayemmi netta aṣlan ixreq di Hulanda, Inna ctaɣ zi Hulanda, zi yemma, amci inna netta, inna tḥsabeɣ d yemma, parce que days i xerqeɣ. Inna u tnadiɣ lɛaila-inu akidi tbedd, akidi tbedd ḥuma taf, yeɛni, ad tekka Hulanda, ad trafeq lqaḍiya n Ɛadil Ḥut s tuc. Amci inna. Smeḥt ay aytma. Lmuhim, ay aytma, smeḥt xaṣṣuni. Yeɛni, inna d uma Ɛli Ḥut, inna qa nec tettaɣ isqaṭ lǧinsiya, inna qa nec d mmi-s n Hulanda, u tettaɣ zi Hulanda, ad teg lijra'at-nnes, ḥuma tfessuc lǧinsiya lhulandiya, a ɣas teksin. U ta men ḥeqqu. Walakin mara ixreq dini, twaḥsab d mmi-s n umcan-nni. U nessitim zi familya-nnes ad stajben i nnida. Di tabrat n uma Rabiɛ Lablaq. Tawmat Rabiɛ Lablaq. Iki, yeɛni, iki zzman ur iskes tabrat i yemma-s. Inna-s tuɣa ssitimeɣ a cem-ẓareɣ muɛezzaz mukarram. Urant yiwet n الإضراب عن الطعام حتى الاستشهاد. Inna-s tfeḍḍreɣ listicehad x lmaɛica-ya tanit, nix x tudert-a i teddaɣ. Neccin ssanita, kata wa neɛrif. Xeṣṣ-aɣ ad nekkes tiggdi zeg wur. Xeṣṣ-aɣ ad nzeɛm. Qa inna-c الجبناء لا يصنعون التاريخ. Mara neqqim ntaggad, mara neqqim wa nzemmar nḍeḥḥa waxxa s absaṭ, yeɛni, s absaṭ lacya. Qa ɛemmas a nekcem, ɛemmas a nwi ɣer zzat. Mara mkur ijjen itseɣ x uzeǧif-nnes waha. Mara mkur ijjen wa t-icqi aytma-s. Mara mkur ijjen wa zi-ttcizan lɛailat lmuxtaṭafin. Qa wa nzemmar a neg walu ɣer zzat ay aytma. Ṣṣaraḥa tuqa rebbi ibḥa-aɣ u ḥareɣ s waṭas. Walakin xmi inejjeḥ ccakel, xmi d-ḥeṭṭan aytma-c, xmi ssendin ɛad laḥrar, xmi ssendin ɛad lḥara'ir, ttettan tirelli, tcuẓen tirelli, tcuẓen lḥurriya. Yeɛni tettud kucc. Itraḥ-ac ruḥ-ran, itraḥ-ac kucci. Akken ur cexluɣ ay aytma, amsagar-nneɣ ad yiri men beɛd, in ca Allah. Tudert i Arif, tirelli n Cclef. Tudert i Arif.